Lecz cóż to Konrad cicho zasępiony siedzi, jakby obliczał swoje grzechy do spowiedzi. Feliksie, on nie słyszy zgoła twoich pieni. Konradzie, patrzcie, zbladnął, znowu się czerwieni. Czy on słaby? Stój! Cicho! Mówiłem, że tak będzie. O, my znamy Konrada. Wiemy, co to znaczy. Północ, jego godzina. Teraz Feliks zniemy. Teraz, bracia, piosenkę lepszą posłyszymy. Ale muzyki trzeba. Ty masz flet. Frejendzie. Graj dawną jego nutę, a my cicho stójmy. I kiedy trzeba, głosy do chóru nastrójmy. Bracia, duch jego uszedł i będzie daleko. Jeszcze nie wrócił. Może przyszłości w gwiazdach czyta, może się tam z duchami znajomymi wita. I one mu powiedzą, czego z gwiazd docieką. Jak dziwne oczy, błyszczy ogień pod powieką, a oko nic nie mówi. I o nic nie pyta, duszy teraz w nich nie ma. Błyszczą jak ogniska, zostawione do wojska, które w nocy cieniu na daleką wyprawę ruszyło w milczeniu. Nim zgasną, wojsko wróci na swe stanowiska. A była już w grobie, już chłodna, krew poczuła, spod ziemi wygląda. I jak upiór powstaje, krwi głodna, i krwi żąda, krwi żąda, krwi żąda. Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. I pieśń mówi, ja pójdę wieczorem, naprzód braci rodaków gryźć muszę. Komu tylko zapuszczę kły w duszę, ten jak ja musi zostać upiorem. Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. Potem pójdziem, krew wroga wypijem, ciało jego rozrąbiem toporem. Ręce, nogi gwoździami przybijem, by nie powstał i nie był upiorem. Z duszą jego do piekła iść musim, wszyscy razem na duszy usiędziem. Póki z niej nieśmiertelność wydusim, póki ona czuć będzie, gryźć będziem. Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. Konradzie, stój! Dla Boga, to jest pieśń pogańska. Jak on okropnie patrzy, to jest pieśń szatańska. Wznoszę się, lecę tam, na szczyt opoki, już nad plemieniem człowieczym, między proroki. Stąd ja przyszłości brudne obłoki rozcinam moją źrenicą jak mieczem. Rękami jak wichrami mgły je rozdzieram, już widno, jasno, z góry na ludy spozieram. Tam księga sybilińska przyszłych losów świata, tam, na dole. Patrz, patrz, przyszłe wypadki i następne lata, jak drobne ptaki, gdy orła postrzegą, mnie, orła na niebie. Patrz, jak do ziemi przypadają, biegą, jak się stado w piasek grzebie. Za nimi, hej, za nimi oczy me sokole, oczy błyskawice. Za nimi szpony moje, dostrzegę je, schwycę. Cóż to, jaki ptak? Powstał i roztacza pióra, zasłania wszystkich, okiem mię wzywa. Skrzydła me czarne jak burzliwa chmura, a szerokie i długie na kształt tęczy łuku i niebo całe zakrywa. To kruk olbrzymi, ktoś ty? Ktoś ty, kruku, ktoś ty? Jam orzeł! Myśl moją plączę, ktoś ty, jam gromowłady! Spojrzał na mnie, w oczy mnie jak dymem uderzył. Myśli moje miesza, plączę. Co on mówi? Co? Co? Patrz jaki blady, uspokój się! Stój! Stójcie! Jam się z krukiem zmierzył! Stójcie! Myśli rozplączę, pieśń skończę! Skończę! Dosyć tych pieśni! Dosyć! Dosyć, Pan Bóg z nami! Dzwonek, słyszycie dzwonek! Rund, rund za bramami! Migaście ogień! Do celi! Bramę odemknęli, Konrad został, patrzcie! Sam, sam, jeden w celi!
stoisz sam pośrodku świata. Dookoła tysiąc spraw. Minął dzień, mijają lata. Jutro mieni się od barw. Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się. Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud.